Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epifanias si pemena. Epifanias e me Dibata ncidahken diriNa man manusia gelah manusia banci nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasna arah ketubuhen Jesus, Anak Dibata. Janah arah Minggu Epifanias si pemena enda, Dibata tole mpetandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah ertangkasna penandaita kerna Ia, sabap kalak si nandai Ia, Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari tandaina pe dirina selaku tinepa. Alu bage ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Ertoto kita menahi kebaktinta enda. Amin. Mari ras kita tedis. Sipuji Tuhan ras kita rende ende-endenta nomor 278 ayat 2 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si maba rupa Dibata ku doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kam nandai perukuren Dibata. Malem atendu erkiteken seh wari enda. Dibata mpetandaken diriNa man bandu si erbahanca tuhu-tuhu itandaindu Ia, ras sura-suraNa guna nggeluhken i bas geluh erkiniteken. Amin. Meriahlah ateta, sabap kita sikerajangenNa, ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia. Amin. Sipuji Tuhan ras ka kita rende ende-endenta nomor 19, siendeken ayat 1 ras 3. Dibatanta enggo mpetandaken diriNa alu bage-bage dalan. Gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Dongi inganta nggeluh ras kerina tinepa enda. E me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam, Tuhan, kiniulin tinepaNdu naksiken kuasa ras kiniulinNdu. ItepaNa pe kegeluhen rikut biakna si erbage-bage, rikut ras biak manusia si erbage-bage, gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga. Kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu. Pengasuplah kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan alu ras ka kita rende ende-endenta nomor 368, ayat 1, 2, sende. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata. Dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda. Kuga me pengerganta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku ngergaken kiniulinNdu si lit i sekelewetku, i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku ergaken kiniulinNdu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkota man Dibata alu mendeken ende-endenta nomor 404. Siendeken ayat 1 ras 3. Keramat si ngakuken kinilatung ngena, mari ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu si erkadiola, dingen nggit serah i bas dosa ras kelempakenna. Kalak si ngkelengi aku, dingen si ngkelengi kerina tinepangku, kukelengi me ia. Dingen kalak si ngakui aku kap Tuhan, kukawali me ia arah salahna. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka ras kita rende ende-endenta nomor 96 ayat 1 ras 2. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas kebaktinta enda. Idur Pustaka Si Badia padan si ndekah. Mari sioge kitab Jeremia bindu 31, ayat 7 seh ayat 14. Bagenda katana, ras-ras kita guna ngikutisa. Nina Tuhan, "Rende ersuraklah erkiteken Israel. Ia si mbisana i bas kerina bangsa-bangsa. Endekenlah ende-enden pujindu," nindu. Tuhan enggo mulahi bangsana, ikelengiNa kerina si tading. Kubaba ia i tuara nari. Kupepulung ia i tampuk doni nari. Kalak pentang ras cempang-cempang ikut ras ia. Diberu si mehuli kulana bage pe si nandangi murus. Mulihken ia jadi bangsa si mbelin. Tupung Kubaba bangsangKu mulih, ngandung ia iherna ertoto. Kubaba ia ku lau malet, arah dalan si mejile maka la ia tertuktuk. Aku desken sekalak bapa man Israel, dingen Efraim anakKu sintua. Nina ka Tuhan tole, "O bangsa-bangsa, dengkehkenlah. Beritakenlah katangKu ku tepi lawit si ndauh. Kukerapken bangsa, tapi Kupepulung ka mulihken. Kukawali ia desken ermakan kawali ras-rasenna. Enggo Kutebusi bangsa Israel. I bas bangsa si gegehen asangken ia, enggo Kukelengi ia. Reh me ia kerina dingen rende ersurak i Deleng Sion. Sedang iakapna ngenanami pemeren. Kubereken man bana gandum, anggur ras minak zaitun, rarasen biri-biri ras lembu. Ia desken peken si la kurang lau, kai pe atena lit. Si nguda-nguda landek-landek dingen malem kel atena. Dilaki, anak perana ras parang mbelin senang iakapna kerina. Kuapuli ia jenari kusalihken kecedar atena jadi keriahen, kepiseten jadi kesenangen. Imam-imam kubesuri alu si ntabeh. Bangsaku ndatken kerina keperlunna. Aku kap Tuhan si melasken kata enda. Terjeng enda me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata si seh man banta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si di Surga, ngeranalah Kam Tuhan man kami. Turiken sura-suraNdu man kami bas kami ersembah man baNdu paksa enda. Gelah tambah-tambah Tuhan pengangkan kami kerna kataNdu si ngenandu. Dingen banci ipagiken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Tek kami kataNdu ngenca tahan rasa lalap seh rasa lalap. Dingen ngasup pekeke ukurta laksini dipatisa suari ras berngi. E maka tedeh kel ate kami, Tuhan, nandangi kataNdu. Arah kemahenNdu, Tuhan, si pakeNdu, si suruhNdu bas paksa enda, ngeranalah kami. Amin. Kata Dibata si jadi khotbah i bas kebaktinta enda, mari sioge i bas Pustaka Si Badia Padan Si Mbaru. Kitab Epesus bindu 1 ayat 3 seh ayat 14. Epesus bindu 1 ayat 3 seh 14. Bagenda katana ras-ras kita guna ngikutisa. Pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Sabap erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuNa kita alu pemere-pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda. Enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus enggo kita itebusi. E me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Seh kal belinna kiniulin Dibata, si ikusekenNa man banta seh riba-riba, alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa. Rikutken sura-suraNa, ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terliget, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata sabap Ia sura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, Nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum begindu berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu, tek kam man Kristus. Jadi tamaken Dibata cap i bas kam, tandana kam sikerajangenNa, alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa. Kesah e me jadi jaminen maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita. Kalak si enggo jadi sikerajangenNa. Terpujilah dingen ermulialah Dibata. Terjadi kata Tuhan, kata Dibata si seh man banta. Dingen enda me Minggu Pemena tahun 2021, hari Minggu Pemena. E maka enda ka me kebaktin Minggu Pemena i bas tahun 2021 enda. Senina turang bengket kita i bas Minggu Epifanias. Kenca kita ernatal, kenca Dibata reh i bas Jesus Kristus guna doni enda. Tentu, enggo tangkas kal man banta uga keleng ate Dibata, tangkas kal man banta uga kemulian Dibata i bas kegeluhenta. Icidahken Dibata kuasaNa nandangi kita. Icidahken Dibata kuasaNa nandangi kita, e me i bas keselamaten. CidahkenNa keleng ateNa man banta. E maka Kata Dibata pe si jadi khotbahta i bas minggu enda. Ngerana kerna keselamaten Dibata nari i bas Jesus Kristus. Ras ngerana ka kerna keselamaten si jadi i bas manusia. Kerna keselamaten e ngerana Paulus nandangi perpulungen i Epesus. Maka i bas Jesus Kristus enggo tangkas tuhu-tuhu keselamaten e. E maka lit telu bage si ikataken Paulus nandangi perpulungen Epesus i bas paksa enda kerna Jesus Kristus. Si pertama kal Paulus ngatakenca, maka i bas persadanta ras Kristus, erbage-bage pemere pertendin enggo sialoken pemere Tuhan Yesus. E maka si peduaken ka Paulus ngatakenca i bas ayat 5, enggo itetapkenna maka arah Jesus Kristus ialokenna kita jadi anak-anak. Adi ndai ngerana kerna pemere-pemere pertendin, berarti pemberian rohani, anugerah rohani, e maka keselamaten, e maka tetapkenna kita jadi anak-anak. E maka katakenna ka bas ayat 7, sebab erkiteken Kristus enggo kita itebusi. Berarti ada pemulihan, ada pembaharuan, ada penebusan i bas Jesus Kristus. Ras alu kata si telu enda ngatakenca maka i bas Tuhan Jesus Kristus enggo sah. Sempurna keselamaten i bas manusia. E maka anugerah keselamaten e enggo tangkas i bas Jesus Kristus. E maka, jadi judul pe perikopta enda nina pemasu-masu Dibata arah Jesus Kristus. Kekelengen Tuhan. Kenca si e maka nina ka Paulus, maka kami enggo itetapken Dibata jadi sikerajangenNa, tangtang nari. Berarti situhuna kin memang ope Dibata nepa doni enda pe, i bas Dibata pe nepa doni enda, situhuna keselamaten e enggo isikapken nandangi manusia. E kap maka tetap katakenna e me. Kai pe si tepana, kerina e mehuli. Syalom, berarti e ngatakenca selamat, mejuah-juah. Kekelengen Tuhan, e maka Paulus ka pe ngatakenca kai si jadi tengah-tengah perpulungen Epesus. Maka kam enggo tek nandangi berita si tuhu-tuhu e, berita si meriah e, berita si meriah e, e Jesus Kristus. Sebab inti berita si meriah e, Jesus Kristus adalah Juru Selamat. E maka dikataken perpulungen Epesus enggo tek, berarti enggo alokenna berita si meriah e, tek ia nandangi Kristus e, e maka alokenna keselamaten i Dibata. Bagenda me ras turang si cani bas kegeluhen ni perpulungen Tuhan. Maka situhuna anugerah keselamaten i bas Jesus Kristus tuhu-tuhu enggo reh, enggo seh nandangi manusia. E maka enggo tangkas kal kerna keselamaten e bas Jesus Kristus, ras e me anugerah yang abadi. Anugerah yang sangat berharga. E me si sikapken Dibata man manusia. Sa tetap bagi kataken Paulus ndai, la banci la sendep e, jumpa e ras kiniteken manusia. Berarti anugerah dari Tuhan jumpa ersada ras iman kiniteken manusia. Temata i bas kebaktin minggu enda nina berbagi pemere pertendin. Berbagi pemere pertendin dingen e si keselamaten si ialoken manusia, perkuah ate i bas Dibata nari si seh man manusia, ras manusia tuhu-tuhu enggo nggeluh i bas keselamaten. Senina turang si keleng ate ni Tuhan Yesus Kristus. I bas ogenta pe minggu enda tangkas kal ituriken. Kerna uga belinna keleng ate Dibata nandangi bangsa Israel. E maka tuhu-tuhu pe ikataken i jenda ka uga pemere-pemere Dibata, uga keleng ate Dibata, uga perbahanen Dibata, uga kiniulin Dibata nandangi bangsa Israel. E maka erkiteken bage perbahanen Dibata belinna nandangi bangsa Israel, desken sekalak bapa nandangi anakna si seh keuliken. E maka lit keriahen, lit ketenangen, lit surak-surak, lit gegeh, lit kemalemen ate. E maka arah kata-kata si ituriken i bas ogenta Jeremia 31 e. Uga kin nata kegeluhen bangsa Israel si dem kal alu kemalemen ate erkiteken perbahanen Dibata. E maka bangsa enda pe nggeluh mejuah-juah. Sehat-sehat ia kerina. Malem atena kerina. Meriah akapna kerina. Em si jadi i bas kegeluhen bangsa Israel. Kekelengen Tuhan, ipetetap kami dage langkah geluhta. Alu kata Dibata si seh man banta i bas paksa si enda. Ipetetapna ka alu kata Dibata, i bas invokasi pe ikatakenna, "Meriahlah ateta, sebab kita sikerajangenna, meriah ukurlah asa kalak, asa kai kalak si nembah, meriahlah." Em ipetetap Dibata langkahta i bas minggu pemena tahun 2021 enda. Maka si turang pemere Dibata tetap nge ipepalarna man banta, keselamaten e tetap nge icidahkenna man banta, kemalemen ate e tetap icidahkenna nge man banta, maka pemere-pemerena pe tetap seh nge man banta. Tetap berena seh man banta, bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta. Saja petetap kami nukurta. Alu kita pe tetap tek nandangi Berita Si Meriah, tek kita nandangi Yesus Kristus, tek. E maka alu bage kerina perbahanen Dibata e tetap sialoken, ersada kita. Ras e netapken langkahta. I bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta, maka meriah ukurta, meriah ukurta ndalani kegeluhenta. Ras tahun 2021 enda tetap menjadi hari tahun sukacita, tahun damai sejahtera, tahun kejuah-juahen banta kerina anak-anak Tuhan. Aminna gia tetap isingetken, badai pandemi Covid-19 langa berakhir. Tapi tetap kita ngasup rebbak ras Tuhan. Sampai si e pe selaku kalak si erkiniteken, taat ka kita nandangi pemerintah. Alu tetap kita ndalanken protokol kesehatan bagi si enggo iaturken man banta. Rebbak ras Tuhan, dalanken ka protokol kesehatan, tendita mejuah-juah. Malem ateta, kulata mejuah-juah, sehat-sehat ka kita kerina. Em totota tentu, em pengarapenta tentu si jadi i bas kegeluhenta bas tahun 2021 enda. Tuhan dage si masu-masu kita, ras Tuhan dage si nampati kita. Dingen Tuhan si dem alu perkuah ate ulu keselamaten e tetap ngarak-ngarak kita, e maka kita pe tetap erdalan i bas dalan keselamaten, dalan kejuah-juahen si enggo iaturken Dibata man banta. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami. Bujur bas Kam enggo ngerana man kami, Tuhan. Maka keselamaten tetap iberekenNdu man kami. E maka alu kami, kami nandangi Berita Si Meriah. Tuhan, pasu-pasu kami. Gelah malem ate kami, tenang ukur kami ndalani wari-wari kegeluhen kami bas tahun 2021 enda. Bujur Bapa, enda me toto sembah kami, sehken kami man baNdu bas Kristus Jesus. Amin. Mari ras kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari si Soklia, tergelar Simon, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken bage bas si mate nari, nangkih ku surga, ergelar kembuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, dingen kegeluhen si rasa. Amin. Kundul kam. Sisehken me persembahen pengataken bujurta man Tuhan, dingen Kata Dibata si dipalas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata, i Pilipi 4 ayat 19 nina, "Dibata si simpar alu kubayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun." I bas kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende sipuji Tuhan, ende-endenta nomor 171, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Faan. Ertoto kita. Iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan. Erkiteken iberekenNdu pasu-pasuNdu, iberekenNdu pengertin, iberekenNdu kengasupen. E maka endesken kami persembahen kami enda ipasu-pasuNdu dingen alokenNdu. Gelah erguna mbelangken kinirajanNdu. Dingen Tuhan tetap masu-masu geluh kami alu pemere-pemere Surga nari. Maka kami reh ngasupna ngataken bujur man Tuhan, reh ngasupna pe mabai geluh kami, geluhken geluh kami jadi persembahen si nggeluh man Tuhan. Pasu-pasuNdu dage kami gelah tetap mejuah-juah. Jadi berkat i bas jabu, i bas keluarga, i bas kerina dampar geluh kami. Pasu-pasu jabu kami gelah lit damai sejahtera. Ngasup tetap sikeleng-kelengen. Pasu-pasu gerejaNdu pe i bas tahun 2021 enda. Gelah gereja Tuhan jadi pasu-pasu. Teman Dibata man pasu-pasu bas doni enda. Dingen kegeluhen anak si muda, Permata, KAKR pe jadi pasu-pasu i bas kerina dampar geluh. Pasu-pasu pe tetap bangsa negara kami enda, o Tuhan, gelah lit kinirsadan si pagi. Ersada kami kerina, min gia kami pelain-pelain i bas piga-piga dampar. Gelah tuhu-tuhu Bapa mehuli makmur Indonesia enda. Pemimpin-pemimpin kami pe Tuhan si masu-masu. Gelah pentar ia tuhu-tuhu tetap mabai ngatur Indonesia enda semakin baik i bas wari-wari ku lebe enda. Pasu-pasuNdu pe, o Tuhan. Kerina anak-anakNdu si erulang tahun bas minggu enda i tengah-tengah perpulungen. Mejuah-juah, tambah-tambah dolat dagingna. Tambah-tambah kengasupenna pe guna rembak ras Tuhan, gelah ia pe jadi pasu-pasu bas kegeluhenna. Pasu-pasuNdu pe kerina anak-anakNdu si ulang tahun perjabunna. Dame sempabul tengah-tengah jabuna bas keleng ate Tuhan saja. Pasu-pasu kerina perpulungen Tuhan si bas sakit pinakit. Gelah tuhu-tuhu perpulungen Tuhan pe tetap megegeh, ernalem man Tuhan. Dingen perpulungenndu pe tetap semangat ndalani wari-wari kegeluhenna. O Bapa si ni Surga, Kam saja si ngkawali ia. Pasu-pasu kerina perpulungenndu pe si nehken persembahen pengataken bujur, nehken persembahen persepuluhen si deban. Kuasa Tuhan ngarak-ngarak. Dame tuhu-tuhu geluh si mehuli jadi bas ia. O Bapa si ni Surga, Kam saja tetap si rembak ras ia. Bapa si ni Surga, toto pe kami, gelah tuhu-tuhu perpulungenndu tetap nggeluh bas Kam. I bas mentasi tahun 2021 enda min gia badai pandemi COVID-19 terjadi, perpulungenndu tetap senang. Perpulungenndu tetap ngasup ndalanken protokol kesehatan. Gelah tuhu-tuhu perpulungen Tuhan pe sehat mejuah-juah. Bapa si ni Surga, Kam saja si rembak ras ia. Kam Tuhan terkuasa masu-masu kerina perpulungen Tuhan. Bapa si ni Surga, damendu tetap dage nggeluh i tengah-tengah kerina perpulungen Tuhan. O Bapa si ni Surga, kerina kegiatan-kegiatan kami i bas tahun 2021 enda. Mari Kam Tuhan tetap si masu-masu kami. Gelah tuhu-tuhu kerina pendahin kami pe tetap ipermuliaken kami Kam. I bas usaha kami ipermuliaken kami Kam. I bas kuliah sekolah anak-anak tetap kami permuliaken. Gelah bage, o Tuhan, gelar Tuhan tetap isembah, ipuji, imuliaken. Ras tuhu-tuhu kami nggeluh jadi saksi-saksi Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, ku Kam saja dage iendesken kami geluh kami. Mari Tuhan Kam si masu-masu. Mari Tuhan Kam si ngarak-ngarak. Gelah tuhu-tuhu mehuli kerina dampar geluh kami. Enda Tuhan sembah toto kami bas paksa enda. Reh kami bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Sibelasken me perpadanen man Dibata. Kiniulin tinepa Dibata si lewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin tinepaNdu, sebab kuidah kerehenNdu arah kiniulin tinepaNdu i sekelewetku. Kehadiren gereja, e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin gerejaNdu, Sebab gerejandu me dalan kami ngaloken gege ras keleng atendu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudu ras tempa si ibahan. Kam e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap kujaga rupandu i bas rupangku, pusuhndu i bas pusuhku, gelah idah doni enda maka kam engkelengi doni enda, erkelang-kelangken dirindu. Guna peteguhi perpadanenndu man Dibata, sipuji Tuhan ras kita ende-endenta nomor 286, siendeken ayat 1 ras 3. Ras kita ertoto bagi ajar Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras belaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan si bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi lemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bas percuban, tapi olailah kami ku si ilat nari, sebab Kam si mereken kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah persadanndu i bas Kristus, dingen alokenlah pasu-pasu i Dibata nari. Dibata sumbul kemamen ate, elah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Selamat Minggu, tetap sehat, tetap mejuah-juah, selamat tahun baru. Shalom.